morning. Ngayong aga sa tanan. Salamat kita sa Ginoo sa privilege liwat na makapamalandong kita sa iyang pulo. 2 Corinthians 5 verse 9, wherefore we labor that whether present or absent, we may be accepted to Him. The Lord bless the reading of His word, a goal to please God. Ang isang conversion sa Bible in 2 Corinthians 5 verse 9, nag-humble pa rin siya. We make it our ambition to please Him. A very simple statement or God's word nga ginahatag sa aton, nga mo sila nagahangkat, nga kung may ara pa, nga handumun aton among dayawon or himayawon na Ginoo. Tatlo ka mga words nga pwede naton gamiton sa sinibala nga bersikulo among word nga purpose. We have to purpose in our hearts. Nga sa diin himayawon naton ang Ginoo. We have to aim, that is the number two. Word aim, aim naton like nag-uyat ka bala sa nga ano sa nga spear o kun sa nga bow gina-aim mo gid gina-sure mo gid yaw silin amo na ya ang imo himuon amo ang dayawon ang Ginoo, and then you have to go ang goal imo gid i-target nga sa imo nga pag-target nga ma-hit mo gid ang inang target. Ang target mo is always to please God. So hindi pala nga handom na ginahatag sa aton sa Ginoo. Gusto sa Ginoo nga aton inihimuon para sa iyo. Ang aton yung pinakaimportante nga pwede ginimuon ang maging consistent kita sa aton gid nga pagpanlakaton sa Ginoo. Ang pinakaimportante. Consistency sa tanan nga butang. In John chapter 8 verse 29, and he that sent me is with me, and God and Father, and the Father hath not left me alone, for I do always those things that please Him. I do always, that's the word, always those things that please Him. And the second verse in John 13:16, verily, verily, I say unto you, the servant is not greater than his Lord, neither he that is sent greater than he that sent him. Kung may arap pa nga isa kabutang ang ginahimo, nga nagahimo sang tarong, ang servant para sa iyong master, of course, to please his master. We have our work, may ara kita ng grupo, may ara kita ginakonsider ng mga leaders, and yet, yes, we can do some best man, quality man ng service, nga ma-please nato ng inang ang mga leaders nato, mga boss nato, and yet, may ara pagalik ang ginahangkat sa aton, that we have always to remember that there is a master of all masters, Lord of all lords, King of kings, and that is our God. So ang Ginoo naton saranggid nga himayaon, dayawon sa tanan nga tion sa aton nga pagkabuhi. You know, tanan sa aton may ara kita sa nga ginahimo every day. Maybe sa physical naman nga bahin, nag-exercise kita, walking, jogging, biking, aga pa. Muna na nga aton na bati nga mga words. Hindi nga makadto. Anong ginahimo nyo? So, munang pwede nga mapatian ka naton para may everyday. But you know, kung may ara pa nga magsadiin, pinakadako. In short, there is no greater than living day by day a life which is well-pleasing to the Lord. Not only nga magkabuhi kita, nga magsadiin, ginakonsider naton ang aton nga physical need, at least makita sa tao, uy, nag-ano ka na, nag-slim ka na. Nagdami ng imong kurtis ang imong lawas. At least medyo nalipay man ang tao, ikaw nalipay ka. But you know, kung may ara pagali, may ginahandom ang Ginoo sa aton. Ngang aton ng pagkabuhi at law-adlaw ng tanan, amo ang nagahimaya, nagadayaw sa Ginoo. That is what His desire for us. Whether there you eat or drink or whatsoever you do, do all for the glory of God. Sa kung ano ang butang, isa na rin example niya sa aton si Enoch in Genesis chapter 5 verses 22 to 24, and Enoch walked with God after he begat Methuselah 300 years and begat sons and daughters, and all the days of Enoch were 365 years, and Enoch walked with God and he was not, for God took him. So first part sa verse 22 humble diri, and Enoch walked with God. Ang karami diri kay nga because
Wala ini nagatanaw about the physical capacity or physical aspect of Enoch, but then ang gintanaw dire is the spiritual life or lifestyle of Enoch, the way nga mo sila yung ginkabuhi niya, ang iya kabuhi para sa inyo. In short, ang Ginoo nagapadumdum sa aton, nga kung may ara pa nga importante nga aton nga i-develop, i-equip sa aton kagalingon, is our spiritual lifestyle. Not only our physical lifestyle. Because in Hebrews chapter 11 verse 5, by faith Enoch was translated that he should not see death and was not found because God had translated him. For before his translation, he had his testimony that he pleased God. Of course, kung aton i-equip ang aton na physical naman niyang lawas, i-train aton, i-discipline aton, ito ang rewards na tinami. Healthy ang aton nga lawas, wala masakit, and then kita mo nga doon katauhay lang ang tanan. But you know, kung may ara pagali nga ginahandom ang Ginoo sa aton nga mangin matahom pagyud sa aton nga pagkabuhi, ang pagkabuhi nga ara sa iya. Kaya nga ang reward again, ang reward sa imo sa nag-exercise ka, of course nang lose weight ka. Nangin na mabasko ang imo immune system. Pero kabalo ka bisan ano pagyud ang himuon naton, kung may ara pagyud nga pinakamatahom nga pabakuro naton ang aton nga pag-alagan sa Ginoo. So, kumbaga, those who are seeking to fulfill God's conditions of a life that is well-pleasing to Him. Ginhimo nato not only for ourselves, but for Him. So, una makita natin dre ang condition. What are the conditions for pleasing God? Una-una, gid kinanglanon sang tao nga may ara siya sang kangtanan sa Ginoo. We must be born again. Hindi kita maka-aim, hindi kita maka-goal, hindi kita maka-purpose sa atong tagipusoon nga himayaw ng Ginoo kung wala kita sang ano kaangtanan sa iya. Wala kita sang relasyon sa iya. Kinanglan mangin ano kita? Mangin anak kita sang Diyos. Kaya nga, ang tao nga nagtuo sa Ginoo, nagtugyan sa kabuhi niya, ginbato niya ang Diyos nga iya nga manluluwas sa iyang kabuhi. Agintuuhan niya ang ginhimo ni Jesus Christ dito sa cross, ang pagpalansang ni Jesus Christ, ang pagpaagay sang dugo para sa iya, para sa iyang kaluwasan. Kung wala niya na iya ginatuuhan, wala niya pa ng ginhimo, of course, hindi siya anak sa Diyos. Sang ginhimo nato ng inang ang mga butang, nangin anak kita sa Diyos. Makita nato ang difference pala. Kaya nga, in Romans chapter 8 verse 8, so then they that are in the flesh cannot please God. So in short, ang tao nga wala sa kangtanan sa Ginoo, hindi gid siya makahimo sa isang kabutang nga makahimaya sa Ginoo. Because in John chapter 3 verse 5, Jesus answered, "Verily, verily, I say unto thee, except a man be born of water and of the Spirit, he cannot enter into the kingdom of God." Tapos lang mga disadvantages. Kung ikaw wala nagtuo sa Ginoo, ano ang unagin? Of course, hindi ka makahimaya sa Ginoo. Wala kaya kang tanan sa Ginoo. Hindi ka maka-inherit, hindi ka makasulod sa ginharian sa Diyos. Why? Because ang inang nga tao nga wala pa nakilala sa Ginoo is controlled by the sinful nature. In fact, living according to the sinful nature. Masakit man ang kamatian, pero ang munang kamaturan nila. Kaya nga, in Romans chapter 8, verse 5, 4, they that are after the flesh do mind the things of the flesh. Di, of course, ang mungkin ang mahimo sang tao. Kung ang iya yung pagkabuhi ara sa sala, ang output niya, amo ang pagkasala. But they that are after the Spirit, the things of the Spirit. Ang sangunang nga mga butang ginahimo naton nga hindi maayo, kabalugi kita nga sala ag hindi maayo sa tubangan sa Ginoo, wala naton ginahimo. Why? Because we are no longer controlled by sin, but we are now controlled by the Spirit. Dala naton makita na una-una gid kinanglan gid naton nga may ara kita sang relasyon sa Ginoo. Kinanglan mangin born again kita, not born again because our church is born again church.
nangin born again kita, tungod nga nataw kita liwat, o kung gin-change kita sa Ginoo, gin-transform kita sa Ginoo sa kabuhi nga intsakto sa tubangan sa Ginoo. Not intsakto in our eyes, in our own eyes, in our mere eyes, but in the eyes of God. In short, controlled not by the sinful nature, but by the Spirit. In Romans 8 verse 9, but ye are not in the flesh, but in the Spirit. So if be that the Spirit of God dwell in you, now if any man have not the Spirit of Christ, he is none of his. Samaldri, so be that the Spirit of God dwell in you. The Holy Spirit is the one who guides us, who direct us, who comfort us, who strengthen us, who teach us mga butang nga ato ni moon para sa Ginoo. Sa mga tinion na gina-attempt kita sa kaaway, ang balaan ng Espiritu na nagpanumdum sa ato. In short, we must separate ourselves from all sinful and doubtful things. That is the best decision that we could do ever in our lives. Nga kita mismo amo ang magpalayo sa sala. Kaya nga, kay tungod nga kita na tao, di ba? We have to live a newness kind of life, bag-o nga kabuhi nga nagakilala sa Ginoo. In 1 John chapter 3 verse 1, behold what manner of love the Father hath bestowed upon us, that we should be called the sons of God. Therefore the world knoweth us not, because it knew him not. Ang kanamig drag balang sa line niya na, that we should be called the sons of God. We are no longer enemies of God or son of the devil, but we are now sons of God. So not only we are sons of God, but we are also a soldier. In short, Kristohanon kita, ang aton nga pagkabuhi, tawag natin Christian life, ang aton nga pagkabuhi is, of course, a warfare. Nagkita sundalo. Sundalo, nga kung sa din ang Ginoo ang nagabulig. We are equipped with the power of God. In 2 Timothy chapter 2, verses 3 to 4, thou therefore endure hardness as a good soldier of Jesus Christ. No man that warreth entangleth himself with affairs of this life, that he may please him who hath chosen him to be a soldier. In short, the one who commissioned us to become a soldier is not our fellow, but our God Himself. So, isa sa pinaka dako ang ginatubang naton bala, although that we are now Christians, we are still in this world. Ang ini nga kalibutan kadamugin sa pwede nga himuon sa ato. Not to be more successful in our service to the Lord, but then siya maghahatag sa hindrances. That instead nga himuo naton ang makahimaya sa Ginoo, ano niya kita? I-pull down niya kita. Nga instead nga himayaon ang Ginoo, siya yung mahimaya. But then no, we have to stand firm because kabaluhi kita nga ara kita sa Ginoo. So it means hindi kaya magpahigot sa sinangasala, hindi kaya magpahigot sa kaaway. But instead we have to be strong. Managin number 3, endure hardness. We have to be consistent. We have to be strong. We have to stand firm. In short, we must dedicate our lives to Him. Kay kung ihatag gid nato ng aton kabuhi saya fully, hindi half, hindi three-fourth gani, may harap pa yung one-fourth nga, wala pa nahatag. No, ihatag ang tanan kay nga, bisan three-fourth pang nahatag nato sa Ginoo, kung may one-fourth pa gani nga nabilin, pwede na nga butong muna sa kaaway. Gamiton sa kaaway ang one-fourth nga mangin bilog naman, one hole naman, magabalik naman kita sa pagpakasala. Hindi. Let us give our all 100% sa Ginoo. We must dedicate our lives to Him. That's why in Romans chapter 12, verse 1, I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God, that ye present your bodies a living sacrifice, holy. We have to live a holy kind of life so that our lives would become what? Acceptable unto God, which is your reasonable service. Holiness, it means separation. We have to separate from the world. Muna yung pinaka dako nga challenge for me sa aton sa adlaw-adlaw. What if kung ang group na to niya
kita nato nagahimusang sala. Palayo. Hindi ikaw mag-compromise. Instead, ikaw ya ang magahimo sang paagi nga makita nila si Kristo sa imong tagipuson. That instead nga ikaw ang madala, ikaw ya ang magadala sa ila sa Ginoo. But the question this morning for all of us, natugyan ay handil ba nato ang kabuhi naton sa Ginoo? Because you know, kanami isang opportunity ginatag sa aton sa Ginoo. In Romans chapter 6 verse 13, neither yield ye your members as instruments of unrighteousness unto sin, but yield yourselves unto God as those that are alive from the dead, and your members as instruments of righteousness unto God. Hindi lang kita ya soldiers ang Ginoo, but we are also instruments of God. Bisan hindi ka mapuslan, basi may naghambala sa imo daw, hindi kinupuslan niya. But then ang Ginoo ya willing magamit sa imo. Kung ikaw magatugyan fully sa kabuhi mo sa iya. Basi ang gintugyan mo ang imo lang nga ulo, ang imo kamutula pa. Basi ang imo tagipuso na hataguman, but then your mind, wala man. Wala pa. No. Bilog. Kumalo ka, isa sa mga pinakamatahong pagid nga pwede gamiton sa Ginoo sa aton, that we must be good witnesses. Nga sang una, nagapamati lang kita of somebody nga nagtudlo sa ato, nag-share sa ato sa pulong sa Ginoo nga naluwas kita, and now, God will use us to share the gospel to every individual nga aton man masugata sa kabuhi natin. So in short, the Lord will give us strength, will give us courage nga masugid naton ang pulong sa Ginoo because we are now God's witnesses. In 1 Thessalonians chapter 2 verse 4, but as we were allowed of God to be put in trust with the gospel, even so we speak not as pleasing men, but God which strieth our hearts. So si Paul, ambal niya, we speak. Do we speak? Perhaps we need to pray the prayer of the psalmist in order to please him. Tanaw naton gani. Some scholar says, si Apostle Paul may aras sa sanga weakness when it comes sa paghambal man. Maybe hindi siguro sa kauya, but isa siguro tungkol kay pitla siya. But then humble dre in Psalm 51:15, O Lord, open thou my lips, and my mouth shall show forth thy praise. You know, ang Ginoo magagamit sa aton even though that we are limited. We have weaknesses. Ang Ginoo magapuno sina nga magamit niya kita if we are willing to be used for His honor and glory. So I'm already believers who witness to the Lord's grace and power by lives which are consistent and by lips which are ready to speak for Him are well-pleasing to the Lord. And next year, we must be obedient. Obedience, ambal sa song, is the very best way to show that you believe. In Colossians 3:20, children, obey your parents in all things, for this is well-pleasing unto the Lord. In short, obedience is very important. Samuel nagambal man, and Samuel said, hath the Lord as great delight in burnt offerings and sacrifices, as in obeying the voice of the Lord. Behold, to obey is better than sacrifice, and to hearken than the fat of rams. So, importante gid ang pag-obey. Isa na ni, nga ginahambal sa aton sa Ginoo. Nga magkabuhi kita, nga himayaw naton siya. In short, kung wala kita nagakabuhi, nagapakasala kita, kag wala naton ginahimay ang Ginoo, we disobey against Him. Kadamo sa mga butang, in His word, we have to do what is right. We have to give our life fully to Him. We have to serve Him faithfully. Kadamo na. So we must obey Him. Not only now, not only tomorrow, but sa panalangin. We must have faith in God. Importante na ang pagtuo sa Ginoo. Just what Hebrews 11:6, but without faith it is impossible to please Him, for he that cometh to God must believe that He is, and that He is a rewarder of them
that diligently seek Him. Isa na ni Blas, matinion ang nagkinanglan kita. Kung kulang ang pagtuo mo, instead ka himayaon mong Ginoo, ginapasubok mong Ginoo. Because sa tion nga kinanglan ka, instead nga magtuo ka, nagano ka, nag-worry ka. Ang isa ginabutang mo yung answer sa mga or solution sa mga problems in your own hands, in your own power. At no? Kinanglan ang pagtuo naton, pabakuro naton sa Ginoo. Salamat kita, eh may Diyos kita ng masaligan. Indeed, our God is trusted. Not only trusted sa sinilang bagay, but in everything He is trusted. Of course, forgiveness, inatag niya sa aton. Even though nga hindi na kita dapat niya nga patawaron, but then tungkol sa aton nga pagsalig sa Diyos, nagsalig kita sa iya, gin-forgive niya kita. Our food, our salvation, even our supplies of our very need. Sa mga tinion, kinanglanon gid naton emergencies. Iba nga tao hindi makahatag. Our close friends, our family. And yet, ang Ginoo naton niya, He can give. So, ang aton na gidhimuon, among magsalig sa Ginoo. Saliga naton siya. Nga ang aton nga pagtuo, maging strong siya. Sa tanan man nga tion. And we must be large-hearted. In Hebrews chapter 13:16, but to do good and to communicate, forget not, for with such sacrifices God is well pleased. Means, don't forget to be kind. We have to be kind, full of love, sympathy, understanding, readiness to help, encouragement, and unselfishness. So we have to encourage one another. Hindi nga aton lang na pabayaan. Nga madula na lang kang maguba na lang. So let us encourage. In Romans chapter 12 verse 13, distributing to the necessity of saints, given to hospitality. So makita naton, bladre, nga Ginoo may ara gid sang ginadihon. Ginadihon niya na yung self, sang tao. Once nga ihatag na sang tao, fully, nga ipadihon niya ang kabuhi niya sa Ginoo. After nga madihon ina sa Ginoo, ang output sa iyang kabuhi magahimaya gid sa Ginoo. So makita naton dre ang resulta naman. What are the results of pleasing God? Of course, ang isa sa makita naton dre, we shall have His smile upon our life. Of course, our God will smile to us. Ano kakalipay ng watsagan sang Diyos na kita nagasunod sa iya. In John chapter 8, 29, and He that sent me is with me. The Father hath not left me alone. For I do always those things that please Him. And even in Galatians 3:26, for ye are all the children of God by faith in Christ Jesus. So, isagin pa lang ang makita natong drang result. Una, answers to prayer. Our prayer. Not only one. But prayers. Because kung wala ikaw sang kaangtanan sa Ginoo, ang imo man communication sa Ginoo, utod man, disconnected man. In 1 John 3, 21-22, Beloved, if our heart condemn us not, then have we confidence toward God. And whatsoever we ask, we receive of Him because we keep His commandments and do those things that are pleasing in His sight. So, ginhumble dra sa pulong sa Ginoo in verse 22, whatsoever, bisan ano ang pangayoon mo sa Ginoo, iya ina ihatag sa iyo. So, this promise is very challenging, for it not only tells us the way to get our prayer answered, but it explains why some of our prayers are not answered. Yeah? Maybe ang pag-humble drib lang not answered because ang pag-sabat sa Ginoo is no. But you know, even no, ang sabat niya bala kanami mangyapo.
Kaya makita mo sa dalayon nga, ang sabat sa Ginoo sa akong pangamuyin na wow. Kaya nga, sa puntagali, may yes ma. Kaya ginpakita niya sa imo ang iyang best na plan. Why? He answered that prayer no for you. And second here, makita natin rin reward enemies at peace. There is a wonderful promise in Proverbs 16:7. When a man's ways please the Lord, he maketh even his enemies to be at peace with him. So, remember that the blessings promise is conditional upon our will, upon our being well-pleasing in his sight. In Romans chapter 12, verses 17 to 21, the word of God says, recompense to no man evil for evil. Provide things honest in the sight of all men. If it be possible, as much as lieth in you, live peaceably with all men. Dearly beloved, avenge at yourselves, but rather give place unto wrath. For it is written, vengeance is mine, I will repay, saith the Lord. Therefore, if thine enemy hunger, feed him. If he thirst, give him drink. For in so doing, thou shalt heap coals of fire on his head. Be not overcome of evil, but overcome evil with good. So a special overcoming power. And even in Ecclesiastes 7:26, and I find more bitter than death the woman whose heart is snares and nest, and her hands as bands. Whoso pleaseth God shall escape from her, but the sinner shall be taken by her. So makita natin, bladring, ang ginugin akabalo. Kabalo kanyang Ginoo kung anong best. Kag-ini mga results kung kita nagkabuhi nga nagahimayan sa Ginoo. So, what are the motives which should constrain us to please Him? Una-una, dere, even the Lord did not please Himself. Sabi no? Humbleness. Romans 15:3, for even Christ pleased not Himself. But as it is written, the reproaches of them that reproaches thee fell on me. Isang tao ya, ginawlat sa tao, plakpakan sa tao. Nga may compliment ang tao sa iya, para sa iya, that is the best. Nga mabato niya. Nugit, excited gina sa mga kabata siya, you're good. You know, may ara ko gana isa ka family lang ha. Gin katuan, napatay na sa ila ka family member. And then ginahambalan siya nga mag-share ka about the memories and then naghambal siya sa mga pila lang. Naghambal niya siya ti enough na hindi man makabati ang aton ginahambalan. But then ako may ara pa sila niya so God be the glory. So ang ginuong yapon ang ginbalikan sa mga. So makita natin ladre, we are not worthy na i-please. But God is worthy enough to please in everything siya ginhimo sa ato. So hindi iya pag-ibutang sa imong self na ikaw ya imo ka gulingon ng i-please, but no, just please God. Only thus can we glorify Him. In 1 Corinthians 10:31, whether therefore ye eat or drink or whatsoever ye do all to the glory of God. Ang Ginoo gyapon siya lang git kag sa bisan ano sa aton ginahimo nga aton hunaon-unaon na sa akon ginahimo kag may man idalag ko man ini himuon ko ini ginahimo ko ini para sa kaybayan sa Ginoo. And then the third, the judgment seat of Christ in Romans 14:10, but why dost thou judge thy brother, or why dost thou set at naught thy brother, for we shall all stand before the judgment seat of Christ. So as we end sa sininga, pagtuon nato sa pulong sa Ginoo, we cannot please Him in our own strength. Ayaw kita sa bulig sa Ginoo. Lord, tadlong mapalihog ang akon ng mga tiko sa pagkabuhi ko. Nga matadlong hugid ang akon ng pag-alagad sa Imo, na mahimaya ko in Ikaw. Philippians 2:13, for it is God which worketh in you both to will and to do of His good pleasure. Nag-inambal ni Paul. So in short, si Paul nag-encourage kid sa ato. Not only in Philippi,
people but then sa aton gid. Nga ang Ginoo gid magabulig sa aton para himahimaya naton siya sa aton nga pagtuo. So let us set a goal of pleasing God always as we treasure and enjoy our relationship with Him. Father, we thank you for your word. In Jesus' name.